Nah, jadi 10 perkara itu nang wajib dipelihara, nang wajib dilaksanakan oleh orang nang handak bajual beli dengan cara pesan bapesan itu. Umpamanya bayar muka pang sekian, nah itu lain salam ngarannya. Masan lawan ikam nah berapa? Samin sekian sak, 2 juta. Bayar dulu sejuta, nah itu lain salam itu. Itu kada sah. Kenapa? Karena salam ini mesti kuntan duitnya full semuaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. العقد الثالث السلم وليراع التاجر فيه عشرة شروط. الأول أن يكون رأس المال معلوما على مثله حتى لو تعذر تسليم المسلم فيه أمكن الرجوع إلى قيمة رأس المال. فإن أسلم كفا من الدراهم جزافا في كر حنطة لم يصح في أحد القولين. الثاني أن يسلم رأس المال في مجلس العقد قبل التفرق، فلو تفرق قبل القبض انفسخ السلم. الثالث أن يكون المسلم فيه مما يمكن تعريف أوصافه كالحبوب والحيوانات والمعادن والقطن والصوف والإبريسم والألبان واللحوم ومتاع العطارين وأشباهها. ولا يجوز في المعجونات والمركبات وما تختلف أجزاؤه كالكس المصنوعة والنبل المعمول والخفاف والنعال المختلفة أجزاؤها وصنعتها وجلود الحيوانات. ويجوز السلم في الخبز وما يتطرق إليه من اختلاف قدر الملح والماء بكثرة الطبخ وقلته يعفى عنه ويتسامح فيه إلى آخره. Akad yang ketiga ialah salam. Salam ini artinya taslimu ajilin fi iwadin la yajibu ta'jiluhu. Menyerahkan sesuatu yang kontan untuk gantian sesuatu yang tidak wajib menyegerakannya. Bahasa kitanya, salam ini adalah pesanan. Batukar bajual dengan cara memesan. Di dalam kitab fikih, salam ini ada mempunyai lima rukun. Bila lima rukun ini terhimpun, maka terjadilah ngarannya salam atau pesan. Yang pertama, rukunnya itu muslim, orang yang memesan, orang yang menukar. Yang kedua, muslam ilaih. Muslam ilaih artinya orang yang dipesani, penjual, penjual, orang yang dipesani. Yang ketiga, muslam fihi, barang yang dipesan. Napa pesanannya? Yang keempat, ra'sumal, harganya. Berapa harganya? Yang kelima, sighat, akad. Nah, jadi artinya salam itu adalah si A dengan si B. Ujar si A, "Aku serahkan kepada engkau ini uang 100.000 rupiah untuk pesanan-pesananku." Dirinciakan napa-napa pesanannya. Nah, lalu ujar si B, "Aku terima pesanan engkau itu dengan harga 100.000 rupiah." Nah, ini istilahnya dalam bahasa fikih disebut salam itu. Nah, dan ini termasuk adalah banyak dilakukan atau banyak diperbuat oleh kita dalam kehidupan sehari-hari. Kita mamasan barang, kita batampah barang. Nah, kaya apa caranya pesan bapesan, tampah batampah nang bujur menurut syariat agama? Hendaklah pedagang menjaga padanya 10 syarat. Maksud pedagang di sini adalah pemesan dan yang dipesan. Orang nang memesan, orang nang dipesani itu memelihara 10 syarat supaya pesan bapesan itu, tampah batampah itu sah menurut agama. Yang pertama, modal itu diketahui terhadap misilnya, artinya harganya jelas. Ra'sumal maksudnya adalah harganya. Umpamanya kita memesan beras. Beras nang mereknya beras ini, beras siam, siam apa ngarannya, serinci-rincinya dijelaskan, berapa sebaliknya, atau berapa 20 litarnya. Ujarnya, selitarnya, sebaliknya 100.000 rupiah. Nah, kaina datang barang itu 1 bulan kemudian. Nah, jadi mesti jelas 100.000 rupiah. Jangan harganya, jangan kada jelas. Jangan kurang lebih. Ya, harganya kurang lebih 100.000 lah, kena gampang kita tambahannya. Nah, itu kada boleh. Kada ada istilah kurang lebih, kada ada istilah gampang haja kaina tuh, kada ada. Jadi mesti betantu berapa harganya sebalik nitu, 100.000 rupiah. Kaina barasnya kuatar ke rumah ikam tanggal 1 bulan sekian. Jadi duitnya jelas 100.000 rupiah. Kenapa? Supaya jelas berapa duitnya itu, sehingga jika uzur menyerahkan pesanan, muslam fih ngarannya bahasanya, maka memungkinkan untuk kembali kepada harga modal. Satu saat kena inya kada kawa maadaakan barangnya, nah, nyaman mangambaliakan duitnya 100.000. Karena asal inya maunjuk 100.000. Jadi 100.000 asalnya diunjuk lawan orang nang dipesani, orang nang dipesani kada kawa maadaakan barangnya, inya mengembalikan sempurna 100.000 pulang kepada nang memesan. Kada boleh diputung. Jadi 100.000 maunjuk, amunnya kada kawa maadaakan barang tepat waktu, bulik 100.000 pulang duitnya. Nah, itu pertama nang dipelihara adalah jelas berapa harganya. Masalah kaina pada saat itu barang turun naik harganya, itu risiko nang dipasani, sudah kada tahu lagi. Kita memesan hari ini tanggal 1, 100.000 sebalik. Barasnya supaya diantar kena ke rumah tanggal 1 bulan depan. Bulan depan beras naik, kada tahu urusan lagi kita. Itu risiko nang orang dipesani. Nah, kada kawa minta tambah karena beras benaik, kada kawa, karena mulai asal sudah akadnya kita 100.000 rupiah. Atau berasnya turun, kita minta kembaliakan duit, kada kawa. Sehingga jika uzur menyerahkan pesanan muslam fihi, maka memungkinkan untuk kembali kepada harga muda. Nah, ini berlainan dengan bai'ul urbun. Bai'ul urbun itu adalah jual beli yang tidak sah. Bai'ul urbun bahasa kitanya orang bajual barang, memesan barang dengan cikram. Persikut jar kita. Artinya apa? Nah, ini aku masan barang lawan ikam, harganya 100.000 rupiah. Cuma ku bayar dulu 25.000. Ku bayar 25.000. Bilanya kena sampai sebulan aku jadi menukari, barangnya datang, 75 lagi nambah lagi. 75 lagi menambah. Bila aku kada jadi menukari, duit yang 25.000 tu hilang. Nah, ini duit 25.000 kada sah. Duit 25.000 tetap duit nang haram. Musti dikembaliakan kepada nang ampun duit. Nah, jadi kita, mazhab kita Syafi'i kada mengenal istilah jual cikram itu. Kita mamasan sapida, mamasan apa kan yang dipasan, untuk memastiakan kita bayari dulu 25 persen misalnya, 25 persen, bayari 25.000. Amun kita membatalakan, duit hilang. Kalau kita kada membatalakan, kita bayar sisanya berapa lagi. Nah, itu kada boleh. Kalau kita batal, duit 25.000 kembali kepada kita. Itu disebut ngarannya dalam fikih bai'ul urbun. Termasuk jual beli nang rusak, nang batil itu. Nah, termasuk jual beli yang batil, orang menjual cek atau menjual kupon dengan harga yang lebih murah daripada kuponnya itu. Nah, ini termasuk dalam golongan riba. Misalnya, kita ada beisi cek 1 juta rupiah. Cuma ceknya itu kada kawa dicairkan kecuali bulan dudi. Kecuali bulan dudi hanya kawa dicairkan, dijadiakan duit. Wahini kada kawa. Kita perlu duit, kita jual lawan kawan cek tadi 900.000 rupiah. Dijual 900.000 rupiah. Padahal ceknya sajuta, cuma bulan dudi kena hanya kawa cair. Nah, itu kada boleh, itu riba. Kupon sama aja. Kita misal betukar apa, betukar kayu atau bejual kayu atau bejual apa kah umpamanya. Nah, kita jual lawan seseorang, seseorang bayar kupon kepada kita. Kuponnya misal 100.000 selambar. Orang bayar kupon. Minggu dudi kena hanya kawa kupon ini dijadiakan duit. Kita handak lakas, dijual kupon ke lain. Jadi 75.000 atau 90.000. Padahal kuponnya 100.000 bacaannya. Itu riba ngarannya. Nah, itu kada boleh nitu. Lakas pang sugih nitu. Nang tukang tukari kupon ini. Kenapa kada betah rugi? Cuma itu adalah riba. Bahasa kasarnya sama aja manakakan duit, kada bedanya. Jadi kupon nang 100.000, orang parlu duit dijual 90.000. Kaina minggu akan datang hanya kawa dicairakan kuponnya. Nah, itu kada boleh. Riba nitu. Atau menjual gaji. Gaji aja nang dijual. Itu kada sah sama sekali. Kan gaji nitu imbah bekerja hanya ada gajian. Ini gaji setahunan dijual bedahulu, balum begawi lagi saurang, berusia mati. Nah, itu kada boleh jua. Mana pulang menjualnya murah, gaji nang sebulan 300.000 dijual 250.000. Asal duitnya dapat kuntan, nah itu kada boleh jua. Nah, adapun yang diperselisihkan oleh para ulama dalam praktik kita ini adalah bai'ul inah. Bai'ul inah itu jual dengan cara hutang dan kuntan. Artinya macam ini. Di sebuah toko, di sebuah toko kita nukar sesuatu, misal kendaraan. Berapa kendaraan ini? Nah, aku nukar nah, cuman duitnya kena setahun hanya bayar. Ujar nang ampun toko, kalau kaya itu setahun kamunya bayar, kendaraannya harganya 20 juta. 20 juta. Cuma aku nah ikam pulang manukari, kena aku jual lawan ikam kuntan 10 juta aja. Bahasa kita jual baripah, jar urang wahini ngarannya. Nah, jual baripah. Nah, itu menurut jumhur ulama mengatakan bahwa termasuk riba. Walaupun ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa itu adalah makruh, kada sampai kepada riba. Amas kah? Boleh aja. Berapa amas segram? Kena aku bayarnya di 3 bulan. Jadi tukang amas 400.000 segram. Nah, kena aku nah ikam nukari pulang berapa segramnya? 250.000 aja nukari wani. Nah, jadi ambil amasnya sekian, jual sekian pulang ke tukang situ. Nah, ini ngarannya bai'ul inah. 75% paribahasanya ulama mengatakan bahwa itu termasuk riba. Ada sebagian kecil yang mengatakan kada riba, cuma dimakruhkan. Nah, lain halnya dengan salam ini. Jual salam, jual salam ini dibolehkan asalkan dapat memelihara 10 syarat. Yang pertama, syarat yang mesti dipelihara adalah bahwa harganya jelas. Harganya jelas. Jika ia menyerahkan setelapak tangan atau segenggam daripada dirham bertumpuk pada setakar gandum, maka tidak sah menurut salah satu dari dua pendapat. Duitnya kada bahitung, bakira aja. Nah, segenggam dirham atau sakabat duitnya berapa? Nah, aku bapasan lawan ikam, nah, sakabat duit ini kena tukarakan aku baras 10 balik umpamanya. Nah, itu kada kawa. Kenapa? Kan duitnya berapa? Kada kawa itu. Jadi mesti tertentu, jelas diketahui berapa jumlah duitnya. Yang kedua, ia menyerahkan modal dalam majlis akad sebelum berpisah. Duitnya kuntan. Mun bapasan pandir gitu kadada hukumnya lagi. Kena aku tukarakan lah kena sekian barang-barang ini, ini, ini. Duitnya kan kada bayar, itu kan sia-sia banar, kada apa-apa nih itu. Kada termasuk di sini. Kalau nang salam ini duitnya ada dan dibayar di tempat pamandiran itu di mana. Nah, ini duit nah 100.000 rupiah untuk pembayaran satu belik beras siam unus yang ikam atarakan kena ke rumahku bulan depan tanggal 1. Nah, duitnya 100.000, bayari langsung. Kayak itu maka. Ia menyerahkan modal dalam majelis akad sebelum berpisah. Seandainya keduanya berpisah sebelum penerimaan, maka terfasahlah pesanan itu. Pandir-pandir bapasan duitnya kada maunjuk, pasah kada napa-napa itu, kada ada kejadiannya. Jadi duitnya mesti ada. Yang ketiga, barang yang dipesan itu dari sesuatu yang mungkin dikenal sifat-sifatnya. Barang nang dipesan ini barang nang kawa dirinciakan dengan serinci-rincinya. Seperti biji-bijian, binatang, tambang, kapas, wol, sutra, susu, daging, bahan-bahan minyak wangi, dan semisalnya. Dan tidak boleh pada adunan-adunan, campuran, dan sesuatu yang berbeda-beda bagiannya, seperti sutra buatan, anak panah buatan, khuf-khuf, sandal-sandal yang bermacam-macam bagian-bagiannya, dan kulit binatang. Kalau barang nang dipesan ini kita kada kawa persis merinciakan dengan sebenarnya, itu kada kawa diulah jadi barang pesanan. Kenapa? Karena akan datang bisa menimbulkan pertengkaran. Barang tuh nang berbeda-beda, nang mau belain-lain, nah itu kada kawa diulah jadi pesanan. Tapi kalau barang itu jelas dengan diterangkan, dengan disifatkan, nah itu kawa diulah pesanan. Dan boleh salam pada ruti dan apa yang sampai kepadanya dari perbedaan kadar garam dan air dengan banyak dan sedikit, dimaafkan dan diberi kelonggaran. Nah, kalau ruti, kan ruti itu adunan jua asalnya. Nah, itu dimaafkan aja kita memesan ruti itu. Kenapa? Karena kada banyak campuran-campurannya, garam dan airnya itu dimaafkan. Jadi nang ketiga, syaratnya sah pesan bapesan itu, barang nang dipesan musti kawa dikenalkan sifat-sifatnya, dikenalkan keadaan-keadaannya. Yang keempat, bahwa dihabiskan penyifatan hal-hal yang menerima bagi disifati, sehingga tidak ada satu sifat yang padanya berbeda harga, di mana orang-orang itu tidak tertipu dengan semisalnya, melainkan disebutkannya. Sesungguhnya penyifatan itulah yang menempati tempat melihat dalam jual beli. Kan kalau jual beli kita kawa melihat langsung barangnya. Kalau pesan ini gantian melihat itu ya penjelasan. Jadi barang nang itu musti sehabis-habisnya penjelasan dijelaskan. Kadada sebuting sifat pun nang tertinggal untuk dijelaskan. Amun nang sudah bemirik, nah itu kada jadi masalah, nyaman aja lagi. Misal samin umpamanya, itu sudah ada miriknya. Aku serahkan lawan ikam ini duit sekian juta rupiah, 10 juta rupiah untuk pembayaran pesananku samin Gresik sekian sak umpamanya. Yang akan datang barangnya diantarkan ke tempatku pada tanggal anu bulan anu. Nah, itu jelas saja sah sudah, kada perlu perincian karena samin Gresik sebuting aja macamnya. Yang kelima, bahwa waktu itu dijadikan tertentu. Waktu penyerahan barang mesti disebutkan. Waktu penyerahan barang mesti disebutkan dalam akad itu. Kaina barangnya mesti ada pada tanggal anu, bulan anu. Bahwa waktu itu dijadikan tertentu jika salam itu diberi timpuh. Mesti ada waktunya. Maka tidak diberi timpuh sampai panen dan tidak pula sampai mendapatkan buah-buahan. Kada boleh. Ini duit 100.000 rupiah untuk pesananku lawan ikam baras siam sabalik. Kaina ikam atar lawan aku imbah mangatam. Nah, kada boleh nitu. Pabila mangatamnya nitu? Terlalu umum waktunya. Tetapi sampai bulan dan hari disebutkan. Bulan anu, hari anu, tahun anu disebutkan. Karena mendapat buah-buahan itu kadang-kadang terdahulu dan kadang-kadang terdudi. Mangatam tu kada rata, bisa badahulu pada waktunya, bisa badudi. Jadi kada kawa diambil patokan, kada boleh timpunya dijadikan mangatam. Musti ada tanggal bulan harinya. Yang keenam, sesuatu yang dijual salam itu termasuk sesuatu yang dapat diserahkan pada waktunya dan biasanya ada pada waktu itu dipandang aman. Artinya, kita jangan maandak waktu nang biasanya di waktu itu barang tu balum musimnya. Misalnya, kita mamasan baras. Sedangkan baras tu biasanya urang adanya baras tu bulan Juni, Juli umpamanya. Nah, kita handak baras tu diantarakan kepada kita bulan Maret. Nah, kada kawa itu. Karena bulan tu belum waktunya. Atau tiwadak umpamanya, durian tu ada musimnya. Andai kata kita menentukan waktu nang bulan itu belum musimnya, itu kada sah. Maka tidak sayugianya untuk menjual salam, memesan tadi anggur, sampai waktu yang tidak dapat diketahui. Demikian juga seluruh buah-buahan, jika sesuatu itu yang biasa adanya dan sampai waktunya, namun ia lemah tidak dapat menyerahkannya karena sebab bencana, maka ia berhak boleh untuk menangguhkannya jika ia mau, atau mempasakhnya dan mengembalikan modal jika ia mau. Nah, misal kita bajanji, janji maadaakan barang itu di bulan A, bulan B. Nang pada bulan itu memang biasa ada barangnya. Tahu-tahu di bulan itu terjadi bencana sehingga barangnya kadada. Nah, itu boleh aja kada jadi. Boleh kita kada jadi, boleh kita minta tunda kaina waktunya, dan bila kada jadi kita mengembalikan berapa harganya itu. Yang ketujuh, bahwa disebutkan tempat penyerahan. Dalam akad disebutkan, aku pesan kepada engkau beras siam unus satu belik pada hari anu, tanggal anu, dan diantarkan ke rumahku, umpamanya, dengan 100.000 rupiah. Bahwa disebutkan tempat penyerahan. Mengenai sesuatu yang berbeda tujuan dengannya, agar hal itu tidak menimbulkan pertengkaran di belakang hari. Nah, jadi artinya semuaan hukum-hukum Allah Ta'ala, hukum-hukum fikih ini yang diatur sedemikian rupa, intinya adalah supaya jual beli itu an taradin, saling ridha, saling suka. Jangan ada di belakang hari buntutnya saling menyesal, saling kada suka. Itu intinya. Diatur supaya ini jelas, diatur supaya ini terang-terangan, dijelaskan macam ini, tanggalnya hari sekian. So, intinya apa? Supaya saling ridha. Bahwa disebutkan tempat penyerahan mengenai sesuatu yang berbeda tujuan dengannya, agar hal itu tidak menimbulkan pertengkaran. Yang kedelapan, bahwa tidak digantungkan dengan sesuatu yang ditentukan, di mana ia mengatakan dari gandum tanaman ini atau buah kebun ini. Karena hal itu membatalkan keadaannya sebagai hutang, sebagai pesan. Aku bapasan lawan ikam duit 100.000 ini untuk sabalik beras Unus nang ditanam langsung ulih si Unusnya umpamanya. Nah, kada kawa nitu. Memang seandainya ia menyandarkan kepada buah dari suatu negeri atau desa yang besar, maka hal itu tidak memudaratkan, boleh. Nah, aku masan lawan ikam beras Unus nang berasal dari Gambut. Nah, itu boleh aja, kan Gambut itu kan luas, banyak aja. Atau berasal dari mana umpamanya, Tamban, nah boleh aja. Yang kesembilan, bahwa tidak disalamkan, tidak dipesankan pada sesuatu yang berharga jarang adanya, seperti permata yang disifati, di mana permata yang seperti itu jarang adanya, atau budak perempuan yang cantik bersama anaknya. Aku memesan lawan ikam, umpamanya 10 karat berlian, nang bersih, nang putih, nang kadada cacatnya. Nah, itu kada kawa. Kenapa? Karena ngalih cariannya. Dikhawatirkan kena sampai temponya kada dapat mencari barangnya. Bahwa tidak disalamkan pada sesuatu yang berharga jarang adanya, seperti permata yang disifati, di mana permata yang seperti itu jarang adanya, atau budak perempuan yang cantik bersama anaknya, kada kawa jua, atau hal lain dari sesuatu yang biasanya tidak didapat, kada kawa jua dipasanakan itu. Barang-barang nang ganjil, nang sulit untuk dicari, itu kada kawa dijadikan salam, dijadikan pesanan. Yang ke-10, bahwa tidak disalamkan mengenai makanan manakala modalnya itu makanan, baik makanan itu dari jenisnya atau tidak. Karena makanan, dan tidak disalamkan mengenai emas, mengenai uang emas pirak, apabila modalnya uang emas atau pirak. Hal itu telah kami sebutkan di dalam masalah riba. Nah, bapasan baras dengan baras, atau bapasan beras dengan gandum, atau bapasan beras dengan jagung, misalnya. Nah, ini beras siam Unus satu belik, aku serahkan kepada engkau untuk pesananku satu belik baras siam Gambut, umpamanya, yang ikam antar kena ke rumahku pada tanggal anu, bulan anu. Nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena baras dengan baras ini kada kawa, musti kuntan. Orang bejual beras, bila duitnya baras jua, bila harganya baras jua, musti kuntan. Kan salam ini termasuk jual beli. Salam termasuk bagian daripada jual beli, pesanan. Nah, jadi kalau bepasan, nah, aku bepasan lawan engkau dengan ini satu belik baras siam Unus, kaina ikam adaakan kepadaku bulan depan tanggal seanu baras siam Gambut satu belik. Nah, itu kada boleh, riba. Termasuk riba. Nah, jadi dibedakan itu dengan jual beli, dengan hutang itu belain. Kalau kita menukar baras, tapi duitnya, pembayarannya baras jua, itu musti kuntan, kada boleh betunda, dan musti sama takarannya, timbangannya. Nah, kalau bahutang, itu lain kisahnya pulang. Kalau jual beli dalam fikih ngarannya bai. Kalau bahutang ngarannya kardun. Nah, aku bahutang lawan ikam baras sabalik lah. Nanti 3 bulan kena hanyar bayar. Nah, itu boleh aja nih tuh. Ini behutang kalimatnya, kata-katanya behutang. Lain lawan jual beli, lain lawan behurup. Behurup pang baris nah. Sebalik. Tapi di rumah baris ampunku anaknya. Nah, kada boleh ini tuh, harus kuntan, harus dalam majelis itu serah menyerahkan. Nah, kalau behutang lain kisahnya. Jadi behutang baras, behutang amas, kalau pembayarannya bukan daripada benda ribawi, nah, behutang baras, behutang amas itu kada jadi masalah. Ngarannya gin behutang. Maulah bayar kuntan behutang nitu. Nah, kalau jual beli emas, duitnya emas musti kuntan. Jual beli beras dengan beras musti kuntan. Kalau behutang, nah, itu lain kisahnya. Behutang lagi nah, behutang pang amas kena 50 gram nah. 4 bulan kena hanyar kubayari. Ambil amasnya 40 gram. Kayaknya sampai 5 bulan, 6 bulan bayari 40 gram. Nah, itu boleh aja nih, itu ngarannya kardun, itu hutang. Akadnya pun kada jual beli, akadnya akad hutang. Jadi jangan disamakan lawan jual beli. Behutang amas tuh kada boleh ja bayar amas. Nah, mun behutang amas bayarnya musti amas jua. Behutang amas, bayar amas tuh dibolehkan. Asal akadnya akad hutang, jangan akad behurup, jangan akad jual beli. Bahwa tidak disalamkan mengenai makanan manakala mudalnya itu makanan jua. Karena makanan dengan makanan bila mana ditukarkan, bila mana dihurupakan, wajib kuntan situ saini. Baik makanan itu dari jenisnya atau tidak. Gelapung. Nah, ini barasku 10 balik sebagai pembayaran lawan ikam, untuk ikam adaakan kena gandum sekian karung, gelapung gandum. Nah, kada kawan itu. Itu gelapung gandum dengan baras sama-sama pada riba. Benda-benda yang mengandung ribawi. Jadi musti kuntan. Kalau berbeda takaran kada jadi masalah karena baras lawan gandum itu lain. Tapi kalau kuntannya tetap ada. Emas lawan pirak, kalau kita behurupan mesti kuntan. Mesti kuntan, kada boleh betunda salah satunya. Bahwa tidak disalamkan mengenai makanan manakala modal itu makanan, baik makanan itu dari jenisnya atau tidak, dan tidak disalamkan mengenai uang emas pirak apabila modalnya uang emas atau pirak. Kada boleh jua. Misal duit kita dinar. Dinar duit nang terbuat dari emas. Beratnya dinar itu umpamanya 3 gram. Nah, aku bapasan lawan ikam dengan 1 dinar ini nah, emas beluk, emas beluk atau emas cincin seberat 3 gram jua. Kaina ikam antarakan ke rumahku pada bulan depan. Nah, itu kada sah, riba. Kenapa? Karena duit nang diunjuk ni dinar, dinar tu ada emasnya. Emas barang ribawi, barang nang mengandung riba. Emas sama pada emas ditukar, dijual belikan musti kuntan. Kada kawa betunda sebulan kaina, seisuk kaina, kada kawa. Nah, jadi 10 perkara itu nang wajib dipelihara, nang wajib dilaksanakan oleh orang nang handak bejual beli dengan cara pesan bapesan itu. Umpamanya bayar muka pang sekian, nah itu lain salam ngarannya. Masan lawan ikam nah berapa? Samin sekian sak, 2 juta. Bayar dulu sejuta, nah itu lain salam itu. Itu kada sah. Kenapa? Karena salam ini musti kuntan duitnya full semuaan. Musti full semuaan. Kada kawa. Nah, kemudian akad yang keempat adalah akad mengenai siwaan atau siwa menyiwa.